Багъалы къараучула, Къарачай-Черкес кърал телевиденияны къарачай бёлюмю кесини бериулерин башлайды. Алайды да, келигиз, башлайыкъ. Ингир ашхы болсун, республика! Багъалы къараучула, быллай бериулерибизде биз миллетибизни атына махтау келтирген, аны атын сый бла айтдыргъан адамланы юсюнден бериуле этебиз. Аны тышында да кёп тюрлю темалагъа бериуле да кёргюзебиз. Бусагъатда уа Чотчаланы Ахматны «Керекли ушакъ» деген бериуюне къараргъа чакъырабыз. Дунияны башында кёп тюрлю къаугъала боладыла. Аланы бирсилери терроризм, экстремизм дегенча затла бизге да келедиле. Аманлыкъчыла кеслерини кир ниетлери бла кёп тюрлю хаталаны этедиле. Быллай ишле болмаз ючюн хар бир адам да кесини къолундан келгенча къаршы турургъа, миллетлени арасында ангылатыу, юйретиу ишлени бардырыргъа тыйыншлыдыла. Зеленчук районну МВД-сыны да бютеу джашауун ашырып баргъан ветеранланы советини тамадасы Батчаланы Билалны джашы Мухат джаш адамлагъа тюбеп, терроризмни, экстремизмни аман болгъаныны юсюнден кёп тюрлю ушакъла этеди. Миллетлени арасында шохлукъ, бирикмеклик болургъа кереклисин ангылатады. Школлагъа барып, абадан классланы джыйып, къуру кеси барып къалмайын, прокуратураны, законну, джорукъну сакълауну къуллукъчулары бла барып, джаш адамлагъа тынчлыкъны сакъларгъа, ариу джашаргъа чакъырады. Биз мындан алда Батчаланы Мухатны кесине тюбеп, аны юсюнден ушакъ этген эдик. Россия Федерацияны Конституциясында федеральный законну 114-чю статьясында джазылып турады. Бизни къралда хар миллетни, хар бир адамны да эркинликлери тенгди деп. Алай дегеним, миллетни тили башха эсе да, дини башха эсе да, джашауу джорукълары, адети, намысы башха эсе да, аланы эркинликлери бютеу миллетле бла бирге тенгди. Сёз ючюн, гитче миллетни тёбен этип сёлеширге джарамайды. Не ючюн десенг, Россия Федерацияны ичинде джашагъан миллетлени барысы да эркинликлери тенгди. Ала къралыбызны сайлауларына, политика ишлерине, окъургъа, баш билим алыргъа, ишлерге, ол къой эсенг, кърал башчылыкъгъа сайланыргъа да боллукъдула. Бир миллет бир миллетни тёбен этип, джашау джорукъларын бузаргъа джарамайды. Ма бу затланы бузуп, кърал политикагъа, законгъа терс баргъанлагъа экстремистле дейдиле. Мухат, сёз ючюн, ма бу статья, бу законду. Мынга кёре джашаргъа керекди да барысы да. Вот, ол аны айтады, бир миллет бир миллетни тёбен этип, джашау джорукъларын бузаргъа джарамайды. Вот. Хар адам, барыбыз да, уллу миллет да, гитче миллет да, дини башха болса да, тили башха болса да, законну аллында да, не затны аллында да барыбыз да тенгбиз. Вот. Алай болса да, сёз ючюн айтыргъа, миллетлени арасында къаугъала, къайгъычыкъла болуп къаладыла. Аланы этдирген адамла да бардыла. Ма ол затха сыйынмагъанлагъа айталла экстремистле деп. Ма бу кеслерича закон этип. Кеслерича закон этип, бир миллетни кесинден гитчеге санап, или ол миллет, ол дин онглу динди деп, бизники тюздю, аланыкъы терс деп, ол къралда, ма бу Конституцияда, ол 114-чю статьяда джазылып тургъан, ма ол мен бусагъатда айтханымы, анга сыйынмагъанлагъа, алагъа экстремистле дейле. Именно аладыла миллетни тынчлыгъын бузуп тургъанла. Вот. К примеру, ма Бесланда. Бесланда. Бесланда, немеде, Осетияда. Вот. 2004-чю джыл 1 сентябрда школгъа баргъан сабийлени 1128 адамны спортзалгъа джыйып, бандитле аш-суу да бермей, 3 кюнню тутхандыла. Анда 335 адам ёлгенди. Аланы ичинде 186 сабий. Ма ол аланы былай сагъыш этсенг, къайдам, муслиман эсенг, неме эсенг, былай эсинге тюшюрсенг, даже представлять эталмайса, ол сабий къабырланы кёрсенг, 186 сабийни бир басдырылгъан, неме этген, ол къайры кирген затды, къайры джетген затды. Аны тышында Будённовскийде, къайда, Москвада, дагъыда башха джерледе аллай затлада, ма быллай затла болуб тургъанла. Вот. Ала, ма ол затла бары да бизни бек терен сагъыш этерге керекли болабыз. Динни да арагъа сугъалла, политиканы да арагъа салалла, ол кеслерини целлерин достигать этер ючюн. Ашаргъа гырджын табалмай тургъан джарлыланы да, хапарлары да болмагъан, аланы да ма политикагъа, немеге, неме, митинглеге чыгъарыб, аланы къайры баргъанларын да билмегенлейле, не этгенлерин да билмегенлейле, ким эсе бир, ну, сатлыкълагъамы дейим, немелегенми дейим, тыш къралланы агентлерими дейим, къайдам, къалай десегиз, алай ангылагъыз, муну бутакълары, учу-къыйыры къайры джетгенин, аны тамырлары къайда болгъанын барыбыз да бек ариу билебиз. Тыш къраллалла ма муну барын этдиргенле. Вот. А миллет аны барын аллай затлагъа алданмазгъа керекди. Алданмазгъа керекди. Бир ата да, бир ана да бизни ала айтханны этселе, бизни джангыллыкъ тюлбюз, джукъ да боллукъ тюлдю. Ма Зеленчук районда аллай элле барла, беш-алты миллет джашагъан. Беш-алты миллет. Алайда орус да, къарачай да, черкес да, абаза да, грек да, осетин да, ногъай да, къайдам, дагъыда къалай айтайым. Даже беш-алты къой, кёб миллет джашайла. Ала, ма бизни районда бир-бирлери бла, бирини къызы келин болуб келген, ки бизни киеу болуб, неме, бир-бирлерине къыз берген, къыз чыкъгъан да, ма была къатышыбды, чымаукъ хансча. Сора алада сабийле, вот. Сора аны сабийи уже ким болады? Ол сабий сени адамынгды да, к примеру. Атасы орус эсе, анасы къарачай эсе, къайдам, башха тюрлю эсе да. Ну, ол адамгъа сен къалай айырыргъа боллукъду ол сабий, ну, Кесинги этингди, кесинги. Кесинги этингди, этинги кесиб къалай атарыкъса? Къолунгу, бармагъынгда былай бир этиб атар неме джокъду. Биз, сабийле кёргенин унутмаз дейле. Сабий кёргенин. Мен ма былай алдамай айтайым. Мени къарачай тенглеримден эсе, къарачай немелеримден эсе, орусла кёб болурла. Вот, орус тенглерим кёб болурла. Аны алдамай айтама. Вот, энди джууугъум, немем кёбдю Къарачайда да, ол джууукъ да, тенг да, неме кёбле. Ну, аны ичинде орус да, черкес да бар, чууту да бар, абазасы да бар. Сора сен айтханлай, тенгинг да болса, джууукъла бла къатышыб да турсанг, сора сен ол адамны кёре тургъанлайынга, ол миллетге аман деб къалай айтыргъа боллукъду? Сиз ма былайда ветеран организацияда, кёб адамларыгъыз бардыла ветеран организацияда. Ма озгъан джыллада да барыб, бу сагъатда да барыб, школлада сохталагъа ушакъла этесиз. Ол ушакълагъа, сёз ючюн айтыргъа, ма джууаблы къуллукълада тургъанла, къаллай адамла къошулалла? Сени бла бирге законну, джорукъну ангылатырча. Къайдам? Биз ма школлагъа барсакъ, школлагъа биз тюрлю-тюрлю мероприятияланы, тематикабыз военно-патриотический да барды, духовно-нравственный да, ол бир тема болады. И противодействие экстремизму, терроризму деб, ма бусагъатда биз сёлешгенни юсюнден да барабыз. Вот, ол бир джыл тюлдю, ма бир 15 джыл болады, ма аллай бир джылны последовательно этилиб турады ол школлада, немеледе. Биз ары баргъан сагъатда Совет ветеранов, ма отделде милициядан, уголовный розыскдан адам болады. Ну, сотрудник уголовный розыска. Тамаданы кеси барыб къалгъаны болады. Не начальник полиции отделден болгъаны болады. ПДН, по делам несовершеннолетних. Вот. Участковыйле, былай немеге кёре. Аны тышында дин къуллукъчула, дин. Дин. Бизде, билесиз, православный и ислам. Ары джанындан да, ары джанындан да, эки джанындан да обязательно тенг. Тенг. Ол да болады, ол да болады. Вот, немеле. Былайда ма, аны бирин айтама десенг, аны тышында прокуратура. Прокуратура, зампрокуроргъа дери, прокуратура, администрациядан, вот, по молодёжной политике зат деб да, ма ол немеден баргъан, ма ала, сау болсунла, ма былай этебиз десек, администрацияны тамадасы, сау болсун, Науменко, немеди, Алексей Николаевич, айтсанг, ма былай десенг, неме этеди, къайдам, даже министерствода ма, немеди, по экстремизму, терроризму деб джашлагъа неме этсек, ала да келгенлери да болады. Вот. Кимни айтайым? Ну, представители малла, ол адамласыз биз бармагъан орнундабыз. Энди тапсыз болуп, неме болуп къалгъаны болса, алайда барабыз. А так в основном ма ала бла бирге барып, бирибиз джетдирмегенни бирибиз, бирибиз джетдирмегенни бирибиз, немеди, ма алай этебиз. Ол школлагъа, Зеленчугюнде, Къарданигинде да болгъанбыз, Сторожевойда, къайдам, Исправныйде, аны кибик Даусузда, элледе, барына да былай кёзюу-кёзюу айналып, этилгени да, ма кесигиз да кёп болгъансыз немеде. Аны да информациясын, немесин, инстаграмлагъа, немелеге салып, салыргъа кюрешип да, энди ма газетге, де, къарачай газетге, де республикагъа неме этерге кюрешебиз. Къайдам, бир джол этиледи, бир джол этилмейди. ГТРК, КЧР, сиз сау болугъуз, сиз, Архыз-24, келип турасыз, сиз бир кере да огъай демегенсиз. Сизге мен айырып айтама, сау болугъуз, ГТРК, КЧР, бир кере да былай деп неме этгенибизге огъай демегенсиз. Рахатлыкъны, шохлукъну тутууда, аны тышында да спорт барды, культура барды, сабийлени ариу халиге юретиуде. Ма бу затланы тыяр ючюн, неме этер ючюн, культура джанын да кючлю бардырыргъа керекди, спортну да кючлю бардырыргъа керекди. Ол эртдеден келген бизни, ма ол адетлерибиз, немелерибиз барла, джырларыбызмы барла, тепсеуюм барды, немем барды, ма ол эски неме затланы. Ол телевизорге, инстаграмлагъа, немелеге къадалып турмайын, ол тыш къал, ол чачып кюрешеди да бизни, ол ичинден чачып. Ма ол эгилеген затланы къурагъанча. Вот. Биз ол башындан ол келип тургъан адетлерибизни, немелерибизни, орусча немелени орусча бардырыргъа керекди. Къарачай немеле бар эсе, къарачайча бардырыргъа керекди. Культура, ол культураны, немени, чырт аны унутмазгъа керекди бир минутха да. День станицы деп, ма Исправныйде, Зеленчукде этилген затла барла, столларын джасап, неме этип, ма ол затла бары миллетни къуру кеслери бла къалмай, башха миллетден да чакъыралла, неме этелле. Ма ол черкесский затда кесигиз кёресиз да, черкесский стол, карачаевский стол, абазинский стол, казачий стол, русский стол деп. Ма ол затла бары не затладыла? Эски затларыбызны унутмазгъа керекбиз. Ол эски затланы, ол эртдеден аталарыбыздан, бабаларыбыздан келген затланы унутмазгъа керекбиз. Ёзденланы Альбертни бир джыры барды да, ол бизге как конституцияча болуп турады. Атанг кийген чырыкълагъа ыйлыкъма деп. Миллет айырсанг, къонакъгъа айранны сатып берсенг, тукъум айырсанг, сен къарачайлы тюлсе деп. Ма ол сёзле, ма ол затланы придерживаться этсек да, бизге ма ол да достаточно. Вот, энди бизде ма неблагополучный дейле, сабийле, немеле болалла, ма джайда немеден, сау болсун, ма бизни министрибиз, министр внутренних дел Мельниченко Александр Николаевич да, сау болсун. Аны сырты бла по линии общественного совета дегенча, общественного совета, ветеранла, биз ветеранла, общественный совет, ма бу учётда тургъан сабийлеге, вот, семисостоявшийся неме, немеде, учётда туралла, къарыусуз джашагъан юйлеге, вот. Былайда миллет айырылмайды. Джарлы къайда да джарлыды. Алайды да, немеди. Ма алагъа барына да элтип, ол болушлукъ. Болушлукъ элтип, вот, беребиз. Аланы ичинде орус да бар, къарачай да бар, чыган да бар. Вот, болгъан миллет бар. Ол бар, айырылмайды. Вот. Джарлы джарлыды, бай байды. Быланы ичинде айырылмайды. Ол да бирдеги затды. Хотя ма муну юсюнде былай барына да объективно неме этиледи ма ол затла. Вот. Аны кибик не да айтайым. Новый годну аллында затда, опять же, ма министр сау болсун, ма былайда ПДН бла, сотрудник да, немеле бла барып, ол къарыусуз тургъан, учётда тургъан сабийлеге ол подарокла, немеле, Джангы джылгъа этилелле. Вот. Аны тышында, ма, случай, Домбайда солугъан этелле сабийле, учётда тургъанла, семьи, состоящиеся на учёте, и неме, къарыусуз неме тургъанла. Ма аллайлагъа барып, биз совет ветеран, общественный совет отделден да, ма сау болсун, отдел да машина берет, неме этет, къайдам. Подарокла, анда конкурсла этилип, Домбайда ма ол немеле, со всей республики, со всей республики. К примеру айтама, ма 10 августда бардыкъ. Биргеме эки джёнгерим, Клименко Вася, Ёзденланы Таулан, вот, бардыкъ. Анда ала «Песня тоже помогала воевать» деп, ма аллай неме, конкурс болуп, вот, ала да неме этип, биз алагъа мындан тамаданы аты бла, не аты бла, грамотала, немеле берип, вот, кёллерин кётюрюп кетдик, пример. Ол да, ол алайда уа болгъан миллетди. Орусунг да бар, къарачайынг да бар, черкесинг да бар, абазанг да бар. Вот. Сен алагъа барына бирча былай къарасанг, ала да уже бир-бирин неме этген этелле, бир-биринден тутхан этелле. Биз алагъа эм бек юлгю болгъаныбыз, апендини айтханын эт да, этгенин этме дерге керек тюлбюз. Кесибиз пример болургъа керекбиз. Сабийле телиле тюлле. Сабийге сен алай эт, былай эт деп тургъанлыгъыбызгъа, ала кёргенлерин этелле. А бизни тамадаларыбыз, къуллукъда ишлегенле, ачха капек шай джюрютгенле. Ма ала, аны барын телевизорда, анда да, мында кёрюп туралла да, аны аллай бир мюлкю, муну быллай бир мюлкю, аллай бир заты, быллай бир заты деп, кёрюп туралла. А сен да барып сабийлеге, «А, сиз алай этмегиз, сиз алай этмегиз», деп тургъанлыкъгъа, биз айтып турургъа керекбиз. Ну, ала барын кёрюп туралла. Бизни ма ол адамларыбыз бир кесек ма аллай затлагъа эс бёлюрге керекли. Болушлукъ этерге. Болушлукъ этерге керекли. Ахырат, ол дуниягъа киши барын да алып кетерлик тюлдю. Только ол иги затлары, иги шартлары, ма ол адамгъа не игилик этген эсе, ма ол затла къалып кетерик ол дуниясына. Махтау грамотала, ма алайда, анга, ол сабийлеге да, ма ол анда участниклеге да, совет ветерандан, ма ол, Роза да кесича, вот, Народный собраниядан, къайдам, КПР-ден, мен да совет ветеранов, МВД-дан да совет ветеранов отделни аты бла да грамотала, благодарственный письмола, вот, ол участниклеге, немелеге. Ол затла бары адамны, къалай айталла, 100 кере эшитгенден эсе бир кере кёзюнг бла кёрген деген ол немеди да, биз чыгъып баргъаныбызны кёрсе, ол сабий да, бу былай, бюгюн былай чыгъып баргъан, бу былай этип айналгъан, биз а не этерге керекбиз деп. Вот биз да кесибизча алагъа пример бергенибиз дейме, былай немеди. Вот. Къуру школгъа барып лекция окъуп къоймай дейме, хапар айтып къоймайын. Миллетге бизни, бир анда айтхан, мен да айтама, миллетибиз ёткюр миллет, джигит миллет, джетген сагъатда къралын да защищать этгенди. Бюгюнде да онглу адамларыбыз кёпле, иги адамларыбыз кёпле. Миллетге да, къартыбызгъа, алагъа айтырым да не затды? Аталагъа, аналагъа саулукъ, тынчлыкъ, рахатлыкъ, сабийлени чыбыкълыкъда бюгюлмеген таягъында бюгюллюк деген сёз барды. Ол бизге эм биринчи таякъ болуп келип тиери, кесибизге тиерикди. Ол себепден сабийге эм уллу байлыкъ ол сабийди. Мен хар юйге да, хар сабийге да, хар анагъа, атагъа да аны излейме. Былай тюз сабийле ёсдюрюп, ол аталарыбыз, бабаларыбызча, ол кимле бизге юлгю болгъан эсе, былай алагъа ошарча. Вот. Ма аллай сабийле ёсерча, сабийле, атала, анала сабийлеринден къууанып джашаргъа Аллах кёп джыл джашау берсин. А сабийле да аналарын, аталарын разы этип, толу болсунла ёсюп келген тёлю да. Къралыбызгъа, айтама да, къралыбыз тынчлыкъ, рахатлыкъ къралыбызгъа Аллах берсин. Къыйынлыкъ къайдан келлигин киши да билмейди. Экстремизм, терроризм, аны кибик башха къаугъала джашауубузгъа уллу заран саладыла. Тынчлыкъны бузадыла. Ёсюп келген тёлюню аманлыкъгъа юретедиле. Быллай аманлыкъ ишлени туудургъанла бла кюрешни бардырыргъа тыйыншлыды. Батчаланы Мухат бютеу джашауун МВД-ны къуллугъунда миллетни тынчлыгъын сакълай ётдюрюп барады. Биз аны ишинде джетишимле, кесине да саулукъ, эсенлик теджейбиз. Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат. Бюгюн «Джазыучу бла тюбешиу» деген литература бериуюбюзню башлайбыз. Аны себепли бюгюн бери студиягъа къонакъгъа бютеу республикабызгъа белгили джырлары бла да, китаплары бла да Къарачай-Черкесияны халкъ поэти, Россия Федерацияны джазыучуларыны эмда журналистлерини да союзуну члени Батчаланы Баширни чакъыргъанбыз. Башир, хош кел. Ма, кёп болмай сени джангы чыкъгъан китабынгы кёргенбиз да. Энди аны юсюнден бир хапар айт. Бу китапда кёп затланы джазгъанса, орусча да, къарачайча да джазгъанларынг, назмула. Ол себепден энди бу джангы китабынгы да алгъышлайма. Сау бол. Ызы къалын болсун. Мындан сора да джазарыкъ болса, сен былай иги чыгъараса. Хар кимни да Аллахдан келген фахмусу барды, ол фахму чыкъмаса болмайды, джазылмаса болмайды. Мен да кюрешеме тырнаргъа, алай болса да, меникиле къалай эсе да азыракъдыла. Башир, ма бу китапланы джазаргъа, ма бу назмуланы джазаргъа санга не зат болушады? Былай адам окъуп тебресе сени назмуларынгы, аны окъуп бошагъынчынга дери тохтаялмайса. Мындан ары да, мындан ары да, быллай ариу сёзлени къалай табып бараса, сёз ючюн айтыргъа, муну ичинде джазылгъанча, былай. Джашауда да алай болурмуду, сени сёлешгенинг, къайдам, джашау бла байламлылыгъынг, адамла бла джашагъанынг? Джашауда сынам кёп бериледи да Уллу Аллахдан. Сора ол затла учундуралла джазаргъа. Сёз ючюн, табигъатны ариулугъу, адамланы ашхылыкълары, урунуу, къара иш, аллай затлагъа, кёп затны юсюнден адам сынам алады да Уллу Аллахдан. Сора ол сынамгъа кёре кесини джашауун ачыкълайгъан этеди. Кесини джашауун назмула бла берген этеди, адамлагъа джетдирген этеди, назмуну юсю бла, сёзню юсю бла. Сёзню кючю олду, сёз ючюн, бир суу агъып бара тургъан суугъа ташны атханлыгъынга, суу джырын бёлмей барып турады дагъыда. Сора бизни ана тилибиз ёмюрден бери да ол сууча келип, келип турады ол ана тил. Ана тилге таш да атылгъан, халкъыбызгъа да таш, миллетге да таш атылгъан. Алай а ол сууча джыры бёлюнмей келип турады да. Сора ол суугъа тенг этесе, не булбулну джырына тенг этесе, ол ана тилни сёзюн. Сора ол тюрленмей барып турады. Башир, ма бу китабынгы атына «Адамны алмасы» деп атагъанынг да, ол да джашауну ал башланнганы, тарих джаны бла да кёргюзте болур. Мында джашауну тарих джанына да узалама, тарихни. Кёп тюрлю затны юсюнден, къайсы сагъыш келсе, эс келсе башынга, сора аны джазып бараса. Джол джанында бара тургъанлайынга бир таш алай, джол джанында ташны юсюнден джазып къояса. Къайдам, бир терекни юсюнден чапракълары агъа тургъанны кёрсенг, аны юсюнден джазаса. Къайдам, былай тарихге терен къарасанг, иги оюм этип къарасанг, сагъыш этип къарасанг, сора ол тарих да джаздырады назмуланы. Сора ол тарихде джазылгъанында, къайдам, Адам бла Хауа деп, биринчи ол адам инсанны дуниягъа келгенини, аладан башланнганы бла, сора аллай назмум да барды аны ичинде. Аллай затла да, адамны тарих да учундурады. Миллетинги тарихи терен болса, магъаналы болса, миллетинги тарихи, кёп зат учундурады джазыучуну джазаргъа. Сора керти затланы юсюнден джазгъанынг, ол керти да болады, сора аны кючю да болады. Ма бу китабны ичинде, сёз ючюн, къайсы китабны ичинде да ашхы адамлагъа джазгъан назмуларым да, атап джазгъан назмуларым да кёп чыгъалла. Бир къауумла айталла, назмуланы атап нек джазаса, асыры кёп атамаймыса, дейле. Сёз ючюн, иги адамлагъа, миллетге къыйынлары тийип, миллетни бетин чыгъаргъан адамлагъа, не джаны бла да, къайдам, илму бла да, иш бла да, къара иш бла да, урунуу, къайдам, не тюрлю джаны бла да, литература джаны бла да. Сора барын да аллай адамланы, ол къыйынлары кирген миллетге, миллетни бетин чыгъарып, ол адамлагъа джазгъанынг ол керек затды деп, мени акъылым алайды. Тюз айтаса. Адамынгы айтмасанг, адамынгы белгили этмесенг, сёз ючюн, сора миллетинги башха миллетден бир адам келип, бир алим келип, сени миллетинги ичинде тинтсе, бу миллетни ичинде не барды, къайдам, муну адети къалайды? Сора ол тышындан келген, сюйсе ингилиз болсун, сюйсе башха француз болсун, не да араб алим болсун, келип былай къарагъан заманда, ау, да бу миллетде ол быллай адетле да бар кёреме, деп, къайдам, аллай затлагъа ол сейирсинип кетеди. Ат джерни кёрсе, джазылгъан, ат джерни юсюнден, атны юсюнден джазылгъанны кёрсе, къайдам, бир табигъатны юсюнден, джерлерибизни юсюнден джазылгъан кёрсе, сёз ючюн, къайдам, суу секиртмеледен башлап, сууларыбыз, къайдам, тереклерибизни атларына дери джазсанг да, бу джерде аллай терек да ёсе кёреме, быллай гокка ханс да ёсе кёреме, дейди да, ол да ол кёп джаны бла алады да, сора ол адам кесине оюм этип кетеди. Бу демегли миллет кёреме, муну неси да бар кёреме, не байлыгъы да бар кёреме, дейди. Гитче болса да, демегли миллетди, гитче болса да, сыйлы адамлары барды, акъыллы адамлары барды деп алай сагъыш этерик. Алай сагъыш этеди, алай. Джигит адамлары. Сора кёп джанындан, джигитлени юсюнден да джазгъаным кёпдю. Къайдам, бизни джигитлерибиз, бир да кёп джигитибиз барды бизни миллетде. Къайдам, Татархан, Ачемез, Джандар, Чюердин, Азнаур, Къарамусса, андан сора да, къайдам, Багъатырланы Умар, Хасаука урушда къазауат этген, Багъатырланы Харун, Татархан, саулай немеге белгили, Къарачайгъа. Аллай адамларыбызны юсюнден джазылса, да бу гитче миллетни быллай бир джигити барды деп, сейирсиннген этеди. Башха адам сейирсинирге боллукъду анга. Ма былай къарасанг, хар бир китабынгда да сени бир джерчикде былай ол шаркъ миллетлени, восточный поэтлени дейбиз да, аладан да кёчюрюлгенлеринг бар. Ол рубаиле, къайдам, башхала, ала санга къалай джарашадыла? Сёз ючюн айтыргъа, былай не зат бередиле? Энди ма ол белгили закий джазыучуланы, шайырланы, аланы ана тилге, кесибизни тилге кёчюрсенг, бизни тилибиз аллай бир бай тилди, къарачай тил. Сора аланы ма ол бери кёчюрген къонгурауну тауушуча эшитиле, суу тауушуча, къайдам, былай бир керти булбулну ауазыча, аллай, ол кесинги тилинге кёчюрген заманда аланы джорукъларын бузмагъанлай, аланы кеслерини ол назму джорукъларын бузмагъанлай кёчюресе да, сора ол кесинги тилингде да зынгырдайды ол ана тилде. Сора аны окъугъан адам ол миллетни къарамын да кёреди, ол миллетлени джазыучуларыны къарамларын да. Сёз ючюн, Омар Хайямны, къайдам, Рудакини, башха гарб джазыучуланы, Кюнбатханны, къайдам, аладай Байрон, къайдам, Шиллер, Шекспир дегенча, Индияны джазыучусу Рабиндранат Тагор. Сора аллай назмуларыны кёчюрсенг къарачай тилге, бизни окъуучу шагъырей болады аланы адетлери бла, аланы къарамлары бла, аланы джашаулары бла. Культурасы бла. Культурасы бла, адабияты, маданият, саданият, ала бла да шагъырей болады. Сора ол кесинги тилинге кёчюрсенг, джазгъанынга ала да кеслерича кюч берелле. Ала дуниягъа айтылып тургъан джазыучуланы кёчюрсенг, сора сагъыш этесе да, оллахий, мени тилим аланы тиллеринден баш тюл эсе, кем тюлдю дейсе. Сёз ючюн, бизде ма кёчюрюп тургъанла болгъанла да ана тилге, аллай белгили поэтлени кёчюрюп тургъан адамла. Сёз ючюн, Къобанланы Ахмат Лейла бла Межнунну кёчюрген эди. Бир да уста кёчюрген эди ол аны. Къайдам, Джаубаланы Хусей кёчюрген, орус закий поэтледен кёчюргени да уста халда кёчюрюлген. Чотчаланы Магомет дуниягъа чыкъмагъан бир аламат назмуланы кёчюрген эди, сонетлени, белгили ингилиз шаирини, Шекспирни, драматургну кёчюрген эди. Сора кесини джазгъанлары да оллахий, андан кем болмазла деп, алай айтып къояргъа боллукъду анга да. Сёз ючюн, ала бары да ёсюм берелле, ёсюм. Къайдам, Батчаланы Мусса кёчюргенде, ол чыгъармала, пьесала, зат, сахна чыгъармала. Лопе де Веганы затын кёчюрген эди ол да. Къайдам, тилинг бай болуп барады анча сайын. Джазгъан адамла, къайдам, макъамчыла, джазыучула, къайдам, суратчыла бары да, биз барыбыз да бир къазаннга ишлейбиз, миллетни къазанына. Сёз ючюн, къазанны асхан заманынгда, къазаннга бири келеди да, эт атад, бири гардош атад, бири сохан атад, бири сарсмакъны атад, бири гинни атад. Къайдам? Алай бла татлы болад. Хо, алай, хар бири бир зат атад да, ары къазан аны бла, къазан толгъан этеди аладан. Сора миллетни къазаны да алайды. Суратчы келип гардошну атад, назмучу сохан атад дегенча. Сора алай атса, сора ол миллетни къазаны толад да, сора ол атылгъан затладан татыу чыгъад. Миллетни культурасы ёсер ючюн, аны тил байлыгъы кенг болур ючюн, кенг болур ючюн, аны ючюн ма литературабыз ёсюп барса, кюн сайын дегенча, ол игиди бир джаны бла. Энди сёз ючюн айтыргъа, ма бюгюнлюкде ана тилибиз унутулуп барады. Сен аны юсюнден да былай джарсый болур джюрегинг. Ана тилге да джарсыйды джюрегим. Кёп адетлерибиз да кете барады. Адетлени билмеген, ол затха да джарсыйды. Бизни миллетибизде бир да кёп иги адетлерибиз барды. Аланы уакъ-уакъ кетип баргъанлары, къайдам, былай бир джерчикде бир гокка хансла, ёсюп тургъан гокка хансланы ырхы келип, былай бир ырхы суу келип, ол гоккаланы былай алып, юзюп алып кетгенча, ол адетле ма алай бир магъанасыз джерге тас болуп, дунияда, ол заманны ичинде ма алай тас болуп барсала, ма алай гокка ханслача. Сора миллет азайгъан этеди не джаны бла да. Тил джаны да керек, адети да керек миллетни. Миллетни ол затла, бары да керекли затладыла миллетге. Сёз ючюн, къара суугъа былай къапланнган заманынгда, сёз ючюн, къара сууну биринчиге кёргенинг, кирсизлигин кёресе, тазалыгъын кёресе. Сора экинчи анга былай эринлеринги тийдирсенг, ол сагъатда уже татыуун кёресе. Татыуун кёресе. Мен ангылагъан ол миллетни, ма бу мен айта тургъан затла, ма ол къара суугъа къарап, ол къара сууну тюбюнде ол ташчыкъларын кёргенча да, къайдам, ол кирсизлигин кёргенча да, ол адетлеге, затха къарасанг, миллетни кюзгюдеча кёрген этесе, хар затын миллетни. Тас болуп баргъаны джарсытад. Тилибизге джарсыгъан а, сёз ючюн, бизни барыбыз да джазыучуланы баш муратыбыз олду. Бизни тилибиз тас болмасын деп, ана тилде джазап турабыз биз хаман. Къайдам, ма белгили джазыучула, «Къара кюбюр», къайдам, аллай чыгъармала, ол белгили бизде къарачай джазгъанла. Сёз ючюн, ала джазмай къойсала, джукъ да джазылмай къалса, сора бизни тилибиз тас болуп къаллыкъды. Тил тас болуп къаллыкъды. Аны айтханым, сора ана тилде сёлешир ючюн, къайдам, былай къартланы къатларына барып ушакъ этерге да керек ала бла да. Эски эллерибизге, ата-бабабыз чыкъгъан эллеге барып, алада да былай, къайдам, ол табигъатха да къарап, ол кесибизни ата-бабабыз ол ана тилде сёлешген джерлерин да кёрюрге керек. Тюз айтаса, анда энди сёз ючюн айтыргъа, бусагъатчыкъда аллай бошлукъ барды. Алгъын джылладача болмайын. Ма Къарачай-Черкесиядан, республикадан тышына, Турциягъа кетип къаласа, андан, къайдам, башха къраллагъа бараса, тыш къраллада да ала да кеслерини адетлери барды, тепсеулери барды, джырлаулары барды. Къайдам, джер-джерде аланы немелери бар. Сора сен къайданса, не затны билесе, кимсе деп сорсала, ол тилин билмеген адам, адетин билмеген адам, алай ёсген адам не затны кёргюзтюрге боллукъ деп мени кёлюме да келеди алай. Ол алагъа, былай, сёз ючюн айтыргъа, ол адамгъа юретирге ата-ана да керекди, устазла да керекди, орам джамагъат да керекди. Ол себепден кесибизни тилибизни сакъласакъ, къайдам, китапла окъусакъ, сёлешсек, бериуле болсала деп, алай кюрешебиз. Кел, ма былайда ушагъыбызны бёлейик да, сени «Къадау таш» деген ол джырынгы бир берейик. Адамла да тынгылайдыла. анга сыймагъа да бередиле. Къарачайны къадау ташын таудан ургъан салкъын аяз сылайды. Теу Къарчаны бёгек жашын кюн кесине нёгерликге сайлайды. Бир жарлыны юзме яшын тау миллетим къыйыны бла жашайды. Къум тюзледе да тутхан башын уясына къайтхан къушха ушайды. Башир, бек уллу магъанасы болгъан ушакъ этдинг. Адам былай сени бла ушакъ этсе, сёз ючюн айтыргъа, сен ол адамгъа табигъат бла ангылатаса. Сен энди, сёз ючюн айтыргъа, кесинг да сурат-графика факультетин бошагъанса, суратчыса, тюзюн айтыргъа. Сурат да саласа. Ол сурат салгъанынгда, къайдам, ол бояула да сеннге уллу болушлукъ эте болурла былай назмуланы да жазаргъа. Мен сеннге ишингде, жашауунгда да кёп жетишимле тежейме. Энтда тюбей турурбуз, Аллах айтса. Былай ушагъыбызны аягъында да былай не айтыргъа излей эдинг? Энди бизни заманыбыз жетеди, аны себепли айтханлыгъымды. Анда окъугъаным меннге бир да уллу болушхан жазгъан чотха. Сёз ючюн, бояуланы кёресе. Тюз адам былай ётюп барады да, жолоучу, терекге къарайды да, ана бу терек сиреледи дейди да кетеди. А суратчы анга къарайды да, аны жигине дери, тамырындан башлап башына дери, не зат, къалайында къарангысы, къалайында жарыгъы болгъанына дери, барын кёрген этеди. А ол бир да уллу болушады бу жазгъан чотха. Бир да болушады. А мен а миллетге тежеригим, биринчиге тежеригим миллетиме уллу саулукъ, эсенлик тежейме адамлагъа. Аны тежейме биринчиге. Сора иман, динни жолунда да, тюз жолунда барыргъа, аны да тилейме, аны да тилейме. Сора китап окъугъуз дейме, китап. Китап бергенча адамгъа оюмну, эс тапдыргъанча китап жангыз бир зат тапдырлыкъ тюлдю. Китапны окъугъан заманда, белгили закий поэтлени, жазыучуланы окъусанг, жашауунг аллай бир тынч болуп барады. Аланы айтханларына кёре атлайса да, аланы айтханларына кёре. Вот, ала сеннге оюм берелле. Быллай адам бол, былай атла, миллетинги сюй, тилинги тас этме деп. Сёз ючюн, аллай затла, ала оюм берелле да, сора ол сеннге жазаргъа да, ишлерге да тынч болады. Сора оюм да берелле. Сора экинчиси айтырым, миллетге адетлерин ызына къайтарыргъа керекди миллетни. Тилин толусу бла къайтарыргъа керекди. Сёз ючюн, ма бу эски сёзлени, къайдам, аллай затланы, фольклорну, къарачай эски жырланы билирге керекдиле, сабийле, ёсюп келгенле билирге керекле. Бизни аланы юсю бла бизни жигитлерибиз айтылгъан этелле. Бизни жерлерибизни атлары айтылалла. Сёз ючюн, ма энди газетде затда, къарачай газетде мен окъуп кёрюп турама. Ол жерлени атларын Хапаланы Сапар жазгъанын берип баралла да газетде. Сора былай сагъыш этеме да, оллахи, бизни гитче жерде аллай бир ариу, аллай бир кёп жерибизни аты къайдан чыкъгъанды деп сейирсинесе. Бек сау бол, кёп жаша, Башир, сени назмуларынг хар къуру да былай адамны жюрегине балхамча жагъылалла. Ма менде болгъан китабынг да бар, 22 китапдан атлагъан болур. Барысы да ма алай тизилип, сакъланып туралла. Не ючюн десенг, адамла сюйюп окъуйла. Бир жерде ма алай бош тургъан китабынгы кёрмегенме. Аны себепли Аллах саулукъ, эсенлик берсин, тынчлыкъ, рахатлыкъ берсин. Жюрегингде къайгъыларынг кетсинле барысы да. Энтда ма бу китабынгдан сора ызы къалын болсун. Саулукъ, эсенлик тежейме. Сен да бек сау бол. Ишингде хаман жетишимли бол. Чархынг хаман да аллына бурулсун. Аллах нёгеринг болсун. Къайдам. Багъалы къараучула, ма муну бла биз бериуюбюзню бошайбыз. Эсен кёрюшейик. Бизни миллетибизни ариу жерлери кёпдюле. Алайды да аллай тамаша джерлерибизни бири бюгюн Тебердидебиз. «Ингир ашхы болсун, республика» деген бериуюбюзню да биз ма бу таурухлу джерден берирге излейбиз. Алайды да бурма чегетлерибиз, дарман хансла, ма быллай хансла ёсген чегетлерибиз, ма аллай тау джерни, ариу табигъатны къойнунда орналгъанды Шам Къарачай. Бурундан да Тебердини аты саулай дуниягъа да табигъатыны ариулугъу бла, хауасыны кирсизлиги бла белгилиди. Аны себепли ма бу ариу таурухлу джерге тышындан да кёп къонакъла келгенлей турадыла. Ма бу ариу джерни бир кере кёрген адам а энтда да бери къайтып келмей къалмайды. Къарачай хантла бурундан да саулай дуниягъа белгилидиле. Ала берекетлидиле, татымлыдыла. Аны тышында бизни ата-бабаларыбыздан келген хантла, бюгюнлюкде ол хантланы джаш тёлю унутмазча, бусагъатчыкъда да аланы этгенлей турадыла. Бусагъатчыкъда биз а уа аллай хантланы бирин этип кёргюзюрге излейбиз. Аны бизге этип кёргюзюрюк ма бюгюннгю кюнде джаш тёлюню ичинде да белгили блогер, хантланы керти уста эте билген, ол Ёзденлени Ахлауду. Ахлау, ма бюгюн ма бу миллетибизни тамаша ариу таурухлу джеринде миллетибизни керти да берекетли шууурларын бек этип кёргюзюрюксе деп ышанабыз. Этип башлагъынчын сеннге соруум, къалай эсинге келди бу хантла бла кюрешип башларгъа сени? Мен шууурланы кёп этерге сюеме. Бюгюн, къайдам, не этерикбиз? Къойдан бла гардошдан шуур этерикбиз. Къарт аталарыбыз, къарт аналарыбыз этгенча, таба гырджын этерикбиз, Аллах айтса. Ахлау, къоюбуз къурмандан къойду, къарачай къойду. Къарачай къойну эти былай дарманды ангылагъан адамгъа, анда холестерин да алай болмайды дейдиле. Сора ма бу ариу джерлерибизде къурманнга кесилген къарачай къоюбуздан хантынг иги боллукъду деп турама, сен а къалай дейсе? Мен да алай деп турама, Аллах айтса. Кел, башлайыкъ сора. Келигиз, башлайыкъ. Эм биринчи не зат этип башлайса, Ахлау? Гардошдан башларыкъбыз. Эм биринчи джауну къуябыз бери. Джауун къызаргъа керекди. Сора джауун къызаргъа керекди. Сора гардошдан башлайбыз. Гардошну тышын ариуламайса, не? Сора былай, иги боллукъ, былай. Ахлау, сен къалай ангылайса, юйде печ башында биширген бла эшикде ма быллай отда биширгенни башхалыгъы къалай? Мен ма былай биширирге бек сюеме. Хауада ма былай самое то. Татыуу да иги болады. Сен аланы этгинчи, мен тылыбызгъа къарарма, Ахлау. Да. Тылыбыз хазыр болгъанды. Кёп адамла тылыгъа кёп тюрлю зат атадыла. Алай болса да, татлы болурча хычын да, гырджын да, тылыгъа кёп зат къошмайдыла. Къарачай гырджынны тюз тылдан этгендиле. Кесек сют къошама деген сют да къошады. Алай болса да, аны тышында суу, дрожж, туз эмда ун. Бурун бизни ата-бабаларыбыз гырджынны юйде биширмегендиле. Эшикде, сыгында эмда от этип, отда этгендиле. Ол да бир тюрлю бир татлы, татымлы хант болгъанды. Бу да бир аламат хантха саналгъанды. Не ючюн десенг, айран бла гырджынны ашасала, тойгъандыла. Ол да аны тышында, керти алып къарасакъ, къарачай хантланы бирине саналады. Суусун хантланы ичинде айран да эм сыйлы бизни хантыбызды. Келигиз, алайды да башлайыкъ. Ахлау от этгенди. Ол от этген заманда биз да гырджыныбызны табабызгъа салабыз. Кёп зат къошсанг, вкусу кетип къалады. Поэтому мындан сора джукъ къошмайма вообще. Бизни миллетибиз ишлеген миллет, къуру малны сютюнден талай тюрлю хант этеди. Аланы бири, ма кесигиз кёргенигизча, айран эмда бышлакъ. Къарачай бышлакъны татыуу саулай дуниягъа да белгилиди, ол татлыды, эмда, сёз ючюн, айран эмда бышлакъ, керти да, дарманнга да саналады. Келген къонакъла да бышлакъны биледиле. Къарачайгъа келселе, эм биринчи айран ичедиле, андан сора бышлакъны татыуун кёредиле. Энди бу джаугъа да этни къошабыз. Бу къой этле игими болады, тууар этден эсе ашла? Къой этден иги болады. Бу къарачай къойду, и мындан сора полезный эт джокъду. Ни говядина, ни курица, ни любой зат. Мындан сора иги зат джокъду. Къарачай къойну холестерини вообще джокъду. Этибиз да ма уже пише турады практически. Бир 5 минут къалды. Энди сен меннге бир кесек болуш, соханны тууургъа керек бир кесек. Энди ол пишген гардошну этге къошайыкъ. Энди бу мында къаллай бир турлукъду, Ахлау? Бир 20 минут. Башын джабабызмы? Хо, башын джабабыз да. И отунланы да былай алабыз да. Энди гырджыныбызны биширейик отда. Былай салабыз, былай. Энди бир 20 минут бишсин гырджын. Только отунланы башына салыргъа керек, ма былай. Керти. О. Къара. Эки джанындан да бишерча былай салама. Бизни аттяларыбыз, анняларыбыз былай бишгенле бурун заманладан. Бу табала да мени аттямы табалалла была, Киргизиядан келгенле. Бу табалагъа 100 жыл бола болур. Кёчген заманда алып, алайдан бери келтиргенле бу табаланы. Ахлау, муну бишгенин къалай билликбиз, гыржынны? Интуиция. Шхуур татлы болурча не зат этерге керекди, Ахлау? Жюрекни къошаргъа керекди бир кесек. Жюрекни жылыуун. Сакълайыкъ шхуургъа. Ахлау, къаллай бир къалды энди бу бишерге? Бу уже бишгенди. Къарагъыз, къаллай ариуду. Татыуу да былай ариумуду, къалай дейсе? Ариуду. Не да ариуду. Ашап кёрсек, билликбиз. Бишгенди. Аламат. Бурун заманладан бери да миллетибиз къонакъбайлыкъ эте билгени бла белгили бола келгенди. Бюгюнлюкде да Къарачайгъа сыйлы къонакъ келсе, анга къурманлыкъ бла тюбейдиле. Аны тышында эм сыйлы хантланы ичинде эм сыйлы хантларыбызны бири, ма бюгюн ма быллай айран гоппан бла тюбейдиле. Айранча кирсиз иннетлери болгъанын да кёргюзтедиле. Аны тышында, багъалы къараучула, сизге айтырым келгени, бизни миллетибизни ашхы адетлери сакъланырча, мындан ары да жаш тёлю ол адетлени тохтатмай барырча, быллай бериулерибиз бизни бек керек боладыла. Не ючюн десенг, бурун заманлада бизни ата-бабаларыбыз этген хантла эм татымлыдыла, эм берекетлидиле. Аллах ма бу берекетни, ма бу сыйны миллетибизден алмасын. Аллах бизни миллетибизге уллу саулукъ берсин. Насыплы болугъуз, жашаулу болугъуз. Бизни да тепсилерибизден ма быллай сыйлы хантларыбыз къурумасынла. Быллай шуурла да къуру къууанчлада этилсинле. Багъалы къараучула, бизге бюгюн ма бу бериуню этерге болушхан Ёзденлени Ахлау бла «Озон» санаторийни иеси Байрамкъулланы Биясланнга уллу ыразылыгъыбызны билдиребиз. Быллай жашла Къарачайда кёп болсунла. Багъалы къараучула, сиз ашыгъып сакълагъан «Саугъагъа жюр» деген бериуюбюзню кёзюую да жетди. Келигиз, сиз да бизге къошулуп, ингирибизни жарыкъ ётдюрейик. Багъалы къараучула, сизни тилеклеригизни толтура, джыр саугъабыз бла алгъышларгъа ашыгъыб, «Саугъагъа джыр» деген бериуюбюзню башлайбыз. Биринчи алгъышыбыз Ёзденлени Шамилни къызы Любагъа аталады. Аны 85 джыллыкъ юбилейи бла алгъышларгъа излейдиле Конзавод элден Къазилер. Элде кёб джууаблы къуллукълада ишлегенди. 60 джылдан артыкъны элине таза къуллукъ этгенди. Хар бир ишни да бет джарыкълы тындыргъанлай тургъанды. Ёмюрюгюз узакъ болсун, джашауугъуз кенг, джарыкъ болсун. Саулукъ турсун биргегизде хар кечеде, хар кюнде. Багъалы Люба, бу джырны таза джюрекден сизге саугъа этебиз. Джашау мегеримден сен болалса, джетерге муратыма сен къойсанг, джюрегимден чыкъгъан сёзню ангыларса, кёзлеримде сюймекликни окъусанг. Сени ючюн кюн чыгъады, сени ючюн джылытады, кёзлерими чырагъыса сен. Сен болмасанг, солуялмам, сен болмасанг, мен кёралмам, сенсиз а мен джашаялмам. Сени ючюн кюн чыгъады, сени ючюн джылытады, кёзлерими чырагъыса сен. Сен болмасанг, солуялмам, сен болмасанг, мен кёралмам, сенсиз а мен джашаялмам. Джашаууму сен джолун джарытаса, насыбымы эшигин сен ачханса. Сюймеклик отда биз мийик учайыкъ, сукъланырча бизге къараб дуния. Сени ючюн кюн чыгъады, сени ючюн джылытады, кёзлерими чырагъыса сен. Сен болмасанг, солуялмам, сен болмасанг, мен кёралмам, сенсиз а мен джашаялмам. Сени ючюн кюн чыгъады, сени ючюн джылытады, кёзлерими чырагъыса сен. Сен болмасанг, солуялмам, сен болмасанг, мен кёралмам, сенсиз а мен джашаялмам. Сени ючюн кюн чыгъады, сени ючюн джылытады, кёзлерими чырагъыса сен. Сен болмасанг, солуялмам, сен болмасанг, мен кёралмам, сенсиз а мен джашаялмам. Сени ючюн кюн чыгъады, сени ючюн джылытады, кёзлерими чырагъыса сен. Сен болмасанг, солуялмам, сен болмасанг, мен кёралмам, сенсиз а мен джашаялмам. Озгъан туугъан кюнлери бла алгъышларгъа излейдиле Лайпанланы Юсуфну къызы Карина бла Къобанланы Русланны къызы Динаны. Экисин да туугъан кюнлери бла эмда Каринаны пединститутда къызыл диплом алгъаны бла, Динаны да медицина училищени тауусханы бла алгъышлайдыла. Джашау джолугъуз кенг болсун, атлагъан атламыгъыз нюрден толсун. Хар бир джерде атыгъыз махтау бла айтылсын, къууанч, игилик сизге джол тапсын. Карина эмда Дина, бу джырны таза джюрекден сизге саугъа этебиз. Терезени тюбюнде ариу сени сакълайым. Ариу сени кёргенлей, былай болуп къалайым. сени, къара кёзлеринг сени, сау дунияда айланып табарма сени. Къара къашларынг сени, къара кёзлеринг сени, сау дунияда айланып табарма сени. Къанатчыгъынг бар эди, джюрекчиги тар эди. Сени манга бермезге умутчугъу бар эди. Къара къашларынг сени, къара кёзлеринг сени, сау дунияда айланып табарма сени. Къара къашларынг сени, къара кёзлеринг сени, сау дунияда айланып табарма сени. Терезени тюбюнде ариу сени сакълайым. Ариу сени кёргенлей, былай болуп къалайым. Къара къашларынг сени, къара кёзлеринг сени, сау дунияда айланып табарма сени. Къара къашларынг сени, къара кёзлеринг сени, сау дунияда айланып табарма сени. Ариу къызым, сен къайда, ийнанмай эсенг майна? Ариу къызым, сен къайда, Къарачайда? Ариу къызым, сен къайда, ийнанмай эсенг майна? Ариу къызым, сен къайда, Къарачайда? Къара къашларынг сени, къара кёзлеринг сени, сау дунияда айланып табарма сени, табарма сени, табарма сени. Бизни миллетибизни атына сый келтирген джашларыбыз кёбдюле. Аллай адамланы бириди Ростов областда халкъыбызны атына махтау келтирген Къарабашланы Харшимни джашы Шамиль. Аны озгъан 55 джыллыкъ юбилейи бла алгъышларгъа излейдиле. Ростов областда къарачай-малкъар диаспорагъа тамадалыкъ этеди. «Леди доброй воли» деген сууаблыкъ фондну къураб, аны да махтаулу бардырады. Адамладан сый-бюсюреу да табхан, джууугъун, тенгин тута билген, хар джууаблы ишни махтаулу бардыргъан Шамильге саулукъ, насыб теджейдиле, юйдегисинден къууанырын да излейдиле. Ишингде сен хар къуру да алгъа бар, джашау джолунг болмасын сени тар. Иги тенгле къатынгда кёб болсунла, арбазынг да байрамладан толсунла. Къарачайны къадау ташын таудан ургъан салкъын аяз сылайды. Теу Къарчаны бёгек джашын кюн кесине нёгерликге сайлайды. Бир джарлыны юзме яшын тау миллетим къыйыны бла джашайды. Къум тюзледе да тутхан башын, уясына къайтхан къушха ушайды. Бир джарлыны юзме яшын тау миллетим къыйыны бла джашайды. Къум тюзледе да тутхан башын, уясына къайтхан къушха ушайды. Кёре джерни сууукъ къышын малчы къоюн тууарында къурайды. Минги тауну къарлы башын ай сайлаб да туурасындан къарайды. Бир джарлыны юзме яшын тау миллетим къыйыны бла джашайды. Къум тюзледе да тутхан башын, уясына къайтхан къушха ушайды. Бир джарлыны юзме яшын тау миллетим къыйыны бла джашайды. Къум тюзледе да тутхан башын, уясына къайтхан къушха ушайды. башын тау джитиден чолпан джулдуз марайды. Къарачайны къадау ташын ёхтем таулу огъурлукъгъа санайды. Бир джарлыны юзме яшын тау миллетим къыйыны бла джашайды. Къум тюзледе да тутхан башын, уясына къайтхан къушха ушайды. Бир джарлыны юзме яшын тау миллетим къыйыны бла джашайды. Къум тюзледе да тутхан башын, уясына къайтхан къушха ушайды. Бир джарлыны юзме яшын тау миллетим къыйыны бла джашайды. Къум тюзледе да тутхан башын, уясына къайтхан къушха ушайды. Бир джарлыны юзме яшын тау миллетим къыйыны бла джашайды. Къум тюзледе да тутхан башын, уясына къайтхан къушха ушайды. Къум тюзледе да тутхан башын, уясына къайтхан къушха ушайды. Бу алгъышыбыз энтда да бир кере Ёзденлени Шамилни къызы Любагъа аталады. Элни администрациясында ишлеб, джамагъатыны, элине джарагъан, ишлегенин ишин бет джарыкълы бардыргъан Любагъа бу сёзлени саугъа этедиле. Байрамукъланы Ольга, Къобанланы Салихни джашы Назар эмда Любаны ючюсюн да бюгюн туугъан кюнлери бла алгъышлай, алагъа узакъ ёмюр, саулукъ, насыб теджейдиле. Быланы уа алгъышларгъа излейдиле Ёзденлери, Байрамукълары, Байкъуллары, Къобанлары, Деккушлары, Борлакълары эмда Хасанлары. Кючлю саулукъ, узакъ ёмюр, насыблы джашау ючюннге да тилейбиз. Болгъан муратларыгъыз толурун излейбиз. Кёзлеригиз мыдахлыкъны сынамасынла, толгъан айча джарыгъанлай турсунла. Сизге айтылгъан алгъышла, ала бары да къабыл болсунла. Энчи насыб ызламай, боз юйде да бузламай, бай кишиге сукъланмай, ырысхыгъа джукъламай. Джукъунг кетсе джукъламай, ашамай да ач болмай. Тёзе эсенг, тёзе эсенг, эр кишисе сен. Тёзе эсенг, тёзе эсенг, эр кишисе сен. Эр кишисе, эр кишисе, эр кишисе сен. Ант этеме, эр кишисе, эр кишисе сен. Отсуз къазан къайнатсанг, арыкъ малны айнытсанг, джуртну джаудан сакъласанг, онгсузланы джакъласанг, атлап алгъа баралсанг, тюзлюкчюге саналсанг, ант этеме, ант этеме, эр кишисе сен. Ант этеме, ант этеме, эр кишисе сен. Эр кишисе, эр кишисе, эр кишисе сен. Ант этеме, эр кишисе, эр кишисе сен. Сакълай эсенг тилинги, джакълай эсенг дининги, ач этмей юйдегинги, тута эсенг тенгинги. Акъсакъалгъа сый берсенг, къартлыкъ келирин билсенг, ант этеме, ант этеме, эр кишисе сен. Ант этеме, ант этеме, эр кишисе сен. Эр кишисе, эр кишисе, эр кишисе сен. Ант этеме, эр кишисе, эр кишисе сен. Энчи насыб ызламай, боз юйде да бузламай, бай кишиге сукъланмай, ырысхыгъа джукъ Гёзел эсенг, эр кишисе сен. Гёзел эсенг, гёзел эсенг, эр кишисе сен. Эр кишисе, эр кишисе, эр кишисе сен. Ант этеме, эр кишисе, эр кишисе сен. Багъалы къараучула, эфирде уа заманыбыз муну бла бошалады. Биз сизге алгъышла айтырча, кёп болсунла байрамларыгъыз. Багъалы къараучула, эфирде уа заманыбыз муну бла бошалады. «Ингир ашхы болсун, республика» деген бериуюбюзню бюгюн биз миллетибизни эм ариу джерлерини бири Тебердиден этгенбиз. Алайды да, иги байрамларыбыз, къууанч хапарларыбыз миллетибизде кёп болсунла. Ингир ашхы болсун, республика!